Verjen Sindach funk Pastor Benny eene niee Rieej Bootschoft aun un nand sikj Lot daut loos. Dise Rieej Bootschoft haft aules to doonen met Vejäwunk. De Dinja, waut doa wee doonen, waut doa spekjen doonen von Onvejäwunk en ons Läwen loosloten. Dise verjen Sindach kjikj wie no aundre vejäwen. Waut doa soo leicht passieren deit, es, doa sent kjliene Dinja derch ons gaunza jeweenlicha Dach, wua wie kjennen ons wälen, aus wie wellen vejäwen un leewen, ooda aus wie wellen aunhoolen to daut Dinkj nich vejäwen un betta to woaren. Jiedatmol sent dise kjliene Dinja soo aus kjliene Spekjasch. Jiedatmol woat eena veleicht een ooda twee nich mol en, oba bat eenem siene Haunt es gaunz voll es, dan weet eena, woo sea daut spekjt un woo wee un woo onjemaklich daut es. Veleicht foascht aum Korridor un opp eemol wäa foat die väa. Un dan hast jewält toom betta woaren, toom doll sennen. Un dan hast een poa Spekjasch en diene Haunt nenjedonen. Dan foascht veleicht no de Oabeit un de Oabeida haft waut die twei jemoakt. Un du woascht doa wada doll un du woascht vebettat. Un du vejefst nich. Un dan sent doa wada een poa mea Spekjasch en diene Haunt. Foascht veleicht no Hus un de Kjinja haben daut gaunze Hus oppjemest. Un du best meed un du woascht vedrisslich. Nemst noch een poa mea Spekjasch en diene Haunt nenn. Du best veleicht met diene Frind toop un dee sajen eent waut, waut die wee deit. Dee meenen daut nich mol soo, ooda dee hauden nich mol aun jedocht, waut dee säden, oba du hoolst aun to daut un du kaust daut nich loosloten, du vebettasch die noch een poa mea Spekjasch en diene Haunt. Un soo sent doa Dinja derch daut gaunze Läwen. Un dan eemol kjikjt eena trigj un eemol siene gaunze Haunt es voll Spekjasch un daut deit wee. Un dan kaun nich loosloten von daut Dinkj. Un dan woat vebettat. Dan eemol woat eena en, Menschen wellen nich mea rom ons sennen, wan wie sent emma negativ. Ooda Menschen, dee jleewen, wie sent bloos doll un wie sent vegrunzt. Wan wie kjennen nich dise kjliene Dinja vejäwen un wie loten dit Spekjren ons gaunzet Läwen kontrollieren. Waut wie motten lieren to doonen, es loosloten von dise Dinja. Jiedatmol, wan dise kjliene Dinja passieren doonen, doa sent een poa Sekunden veleicht tweschen, wua du wie kaust wälen, waut du woascht doonen, waut diene Auntwuat woat sennen. Woascht du dan vegrunzt sennen un die vebettren loten un doa aunhoolen aun daut Dinkj, ooda woascht du Leew wälen un woascht du vejäwen? Un wan wie daut kjennen doonen, dan lot wie loos von aul dise Spekjasch. Un dan kjenn wie een Läwen vollop läwen met one dise Bettanis, met one daut wie soo negativ woaren, wan aul dise kjliene Dinja sikj toopsaumlen doonen un een grootet Problem woaren en ons Läwen. Un dan sent doa noch de groote Dinja. Dit sent de Dinja, waut veleicht Menschen, waut du leewen deist, waut dicht bie die wieren, waut du vetruen deist. Dit haben dee Menschen aun die aunjedonen. Veleicht es daut een Partna jewast, waut ontru jewast fa Joaren un du wist doa nuscht von. Veleicht es dit een Jeschaft. Du hast veleicht uk een Partna jehaut en daut Jeschaft un dee haft von die fa Joaren jestolen, dee haft daut gaunze Jeschaft no rauf jebrocht. Veleicht es daut eene Kjoakj jewast, veleicht hast du utjeschloten jeworden. Ooda eent, waut en de Kjoakj es passieet, wua du doll worden, aus du dochst, de Menschen, waut doa wieren, leewen die, un dan woascht en, dee haben die veleicht rutjeschmäten. Dit sent dise vebettade Dinja, groote Dinja, waut schwoa sent, waut spekjren doonen, waut ons opphieren doonen von ons Läwen vollop läwen. Wie kjennen nich läwen met soon groota Steen en onse Henj. Wie wellen eent waut doonen, onse Henj sent voll. Wie wellen eene Persoon bejreessen, wie motten seenen, woo wie dit hia doonen, om eene Haunt frie kjrieen. Dit sent de Dinja, waut ons gaunzet Läwen vebrukt moaken kjennen, wan wie nich vestonen, dit loosstoloten. Soo, wan waut, soo wie vejäwen? Numma eent, wan wie aul vejäft sent. Wie haben en Kolossa Kapitel 3, Varsch 13 jekjikjt, daut sajcht: "Vedroacht eena dän aundren un vejäft junt unjarenaunda, wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft. Soo aus de Har junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen." Hee sajcht hia, daut es nich eene Froag, aus wie sellen ooda nich. Wie motten. Wan Gott haft ons vejäft. Gott haft aul onse schlajchtste Sinden vejäft un hee leeft ons un haft ons aunjenomen. Un krakjt soo mott wie ons uk unjarenaunda leewen un vejäwen. Numma twee, wan daut Jäajendeel es Bettanis. Wie haben noch Hebräa Kapitel 12, Varsch 15 jekjikjt, daut sajcht: "Un seet doano, daut kjeena Gott siene Jnod veschmieten mucht. Lot kjeene bettre Wortel oppwaussen un Trubbel aunrechten, wuaderch väle veonreinicht woaren." Soo, wan Bettanis daut Jäajendeel es von Vejäwunk, wie kjennen eena daut aundre haben. Un wie vejäwen, wan wie wellen nich betta sennen. Wan Bettanis vedoaft de Läwes von de Menschen, waut rom ons sent. Numma dree, wan daut moakt ons frie. Wie haben en Galata Kapitel 5, Varsch 1 jekjikjt, daut sajcht: "Dan blieft nu en de Frieheit, wuatoo Christus ons veholpen haft. Un lot junt nich wada een Sklowenjoch oppläajen." Wan wie nich vejäwen kjennen, daut es Sklowarie. Wan wie hoolen aun to Dinja, dise Dinja, waut ons wee doonen, waut ons vebettren, dan hool wie aun to de Dinja. Un wan wie dee kjennen loosloten, dan sent wie frie. Ekj well junt aula Moot toospräakjen, dise Wäakj, kjikjt en jun Läwen aun, sent doa Dinja, wua jie nich kjennen Vejäwnis finjen? Veleicht sent doa kjliene Dinja, oba veleicht sent doa een Deel. Ooda veleicht sent doa some groote Dinja en jun Läwen, wua jie nich kjennen loosloten, wan jie sent een Sklow to daut, un daut deit junt vebettren, daut deit junt wee, un daut spekjt junt. Ekj well junt aula Moot toospräakjen, lot daut loos. Un wie wellen aula toop wausen en dit. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.